Já, nú búið að breyta rásinu sjáðið, téttirinn komin hingað og vinna með hingað. Þannig að nú rásin svona og nú þetta hans orðið að hæpasfilter, téttirinn lítið viðnám fyrir háatíðinni og þá fer hún út þetta háatíðinni, en lágatíðinni hún drepinn. Við skulum kíkja á hvernig þetta á skópinu, sjáðið nú, þetta martíðina. Þá gulli hérna 5.8 og þetta var 3.5, þetta aðeins minna. Nú lækka ég tíðina, þá lækkar bláa. Hann drepur bláa tíðni. Nú hækka ég tíðina og þá hækkar bláa sjáðið. Bláa og auðvitað með að fara í gegn, eftir sem tíðin hærri. Og hérna nú komið eiginlega bara upp í það sama og spennan inn. Og svo þegar við lækkum tíðina, þá skreppur ég sér bláa saman og verður ekki neitt neitt. Sem sagt, þetta hæpasfilter, hann hleypir í gegnum sig háum tíðnum og drepur lágar tíðnir. Ok, og nú skulum við fara og reikna aðeins upp á töflu. Já, hér bara sem sagt hæpasinn, þetta sem sami, 36 nanofarad og vinna með 2,2K. Hér kennilínan, þið sjáu þetta hér við lága tíðni, þá fer lítið í gegnum hann. Og svo þegar tíðin eykst, þá er að minna og minna viðnám og þá er meiri og meiri gegnum að hérna. Hérna hins vegar, þegar tíðin er lítil, þá er mikið viðnám hérna, þannig að spennan út er há. Svo við háa tíðin í hérna, þá minka viðnám með þéttinum og þá er meiri og minna til hérna. Þannig að það lækkar. Þetta low-pass filter, þetta hér high-pass filter. Hérna spennan út af þessum gæði hérna, low-pass. Og hér setti ég spennara út sem ég mældi og rásinu sem hér. Hún bara þessi lína hér, hún snýst bara við og reikningarnir hérna út eru allir eins. Þannig að þið gerði eina svona rás með einu svona low-pass og eina high-pass og sama aðferð til að reikna decibelin rýtumsveina þéttisins, setuna og passveikið. Þannig að þetta er að skilja hver munur á low-pass og high-pass einfaldri rás með einu þétti einu vinnámi og þessi myndi þá heita hérna hún myndi heita þá high pass RC rás og þessi hér væri þá low pass RC rás eitt vinnám, eitt þéttir hleypi lára til í gegnum sig hátíðin gegnum hana, eitt vinnám, eitt þéttir ok takk fyrir